büyük tanrıyım. Bir de iyice çoruğumu merhamet et. Atam ah, bulun günahını geçin. Ne mi diyenlerini öldürün bilin oku. Men sizin aranızda hurumda Musa Peygamberin kanunlarını hem de könülün aydanlarını men haqda. On son gel kayıcı. Ele kolor hem üçüncü gün. Yene de direler. Hem de on vağız nesigatlarının hormatını Yerusalimden maslap hem malıklar Salam qadırlı ildəşlər. Diri sözlər atlı gəpləşiyimizə xoş gəldiniz. Bugünkü gəpləşiyimizdə men sizin ülən xudayın bağışlap bilməyən günəsi var adı gürrün etmək istəyəm. Eyyən bu temanın adını aydan o attımda, sizde sizdə nəməkə bu diyən qızıqlanma dörəndir deyib pikir ediyən, nəkül günə var adı gürrün ediyə deyib pikirləniyənsiniz. Əmma bu, mukaddes kitapda tezi ehde iki yer taptım başka yer görmedim emma iki hili günahını Huday bağışlap bilmeye bulur var arada sizin bilen bu 25 minutumuzu sizin bilen gürrün etmek isteyen gelin ilki bilen bağışlamak var arada bağışlamak diyen zadın nemerliği var arada mukaddes kitaptan kevri hayatları okalın Mahtanın hoş havarı 18. babın 21-22. ayadında şeyle yazılan. On son Petrus gelip İsa şeyle diydi. Ya Rab, doğanım bana karşı ne çegezek günah etse men onu bağışlayın. Yedi gezek mi? İsa ona şeyle cevap verdi. Men sana yedi gezek del, yetmiş yola yedi gezek diyerin. Bu İsa'nın Petrus'a veren cevabı. Petrus, hakikatta dön Petrus ve onun yanındaki beyleki Resullar da İsa'nın şairdleri, Doğanım bana karşı günah etse, ne çekecek onu bağışlayın dedi. İsa ona, olar yedi gezek mi deyip İsa'dan soradılar. İsa ona yok, yedi yolla yetmiş gezek. Dedigi, yedini yetmiş yediye köpeltseniz, ne olar? Dört yüz doğsan mı? Ondanım köprek. Umumana aydanım vakti bir günün içinde şon çegezekte doğanın sana karşı güne edip beni bağışladıysa sen onu bağışlamaga borçlu. Başka başka çaydanımızda başka çaydanımızda sen hem işe, her gün diyen yağlı hem sana karşı güne eden adamları bağışlamalısın. Bu Hudayın bağışlayışı bilen mengzeştir. Huday hem bizi Ne çekecek günah etsek de Hudayın önüne toğu edip gelsek, ol sonça gezekte bizi bağışlayandır. Yine de 1. Yahya 1. Bab 9. ayatta günahlarımızı boyun alsak ol onamdar adıldır. Günahlarımızı öter, bizi her hili arassalar deyip yazılan. Bu yerde de günahlarımızı boyun alsak ehli günahlarımız bağışlanar deyip aydılıyor. Emma bu iki yere kanımın sebebi bu yerdə bizdə şeylə düşüncə dörəmə mümkin. Xudayi bizim əhli günələrimizi bağışlaya. Nə ece günə etsək də günün dovamında, eger günələrimizi boyun alıp, onun önüne to'u bilen, sınıq ruh bilen gelsek, pes gövünlülük ilen gelsek, onda Xudayi bizim əhli günələrimizi bağışlacaqdığına açıktan açıq söz veriya. Ema qinansaq da, kəbir yerlərdə, kəbir günələri Hudaý men bu günäni bagyşlap bilmeýän diýe. Bu näkili günä. Bu günä barada siziň bilen birazjyk gürrüň edeýin. Beýle ýerler hem bar. Ýene de Matta'nyň hoş habar 12-nji baba ýüzlenmek isleýän. Şonuň üçin size şunu diýärin. Insanlaryň her bir günäsi her <laughs> bir <laughs> zada dil ýetirmesi bagyşlanar <laughs> ýöne. mukaddes ruhu dil yetirmeklik bagishlanmaz. Insan oğluna qarşı aydılan söz bagishlanar. Yöne mukaddes ruhu qarşı aydılan söz bagishlanmaz. Ol şu dövrde de, gelecekde de bagishlanmaz. Mattanın xosh xavarı, 12 vab bab, 31-32-ci ayatlar. Bu yerde yankı bagishlanmayan günaylerin biri açıktan açık bize aidilya. mukaddes ruha dil yetirmeklik bağışlanmaz. Bu dövrde de, gelecekki dövrde de. Emma İsa'nın adına, adına neçe dil yetirseniz, İsa karşı neçe günahlar etseniz, bu dünyadaki başka bir bağışlanıp bolmayan günah yoktur. Ne hililigine seyretmezden, in sonku derecede ervetlik edenem bolsun adam, hiç kavul edilmesi, Değerli zatları hem edenem olsun. Emma Hudaý beýle adamyň günäsini adam öldüren bolsun, zina eden bolsun, owurlyk eden bolsun, kişiniň hakyny ýany bolsun, onuň tapawdy ýok. Nähili adam ölçegüle nähili ulu günä etdi diýsegem, adam hakykatdan towa edip Hudaýyň ýanyna gelse, Hudaý ol adamyň günäsini bagyşlaýar. Emma bir hili adamlaryň günäsini bagyşlamaz. Egerde kimdir biri Hudaýyň mukaddes ruhuna dil yetirse onda ol güne bu dövrde de gelecekki dövrde de hiç bağışlanmaz deyib, aydiya. Hudayi mukaddes ruhuna nehili dil yetirip bolya. Seredin ilki bilen mukaddes ruhun nem üçün gelenligine barada oylanalın. İsa şeyle deydi. Yahyanın hoş 16-cı bab 7-ci 8-ci ayatlarda son 13-26-cı ayatlarını okaya sezirik. Menin gitmegim size peydalıdır. Men gitmesem gövünlük berici size gelmez. Gitsem veli onu size iyi vererin. Ol gelende güne, doğruluk ve hüküm bavatta dünyanın yanlışandığını ayan eder. Emma, hakikat ruhu gelende, ol size bütün hakikati tarap yol görkezer. Çünkü ol öz özünden aitmaz, neme eşitse şunu ayan eder. Gelecek zatları size bildirer. 26. ayat, Atadan size iyi verilce güvünlük verici. Yağını, atadan çıkan xaqiqat ruhu gelende men xaqta güvelik eder. Yine bu mukaddes ruhun ediyen, yerine yetiriyen vezipesi, mukaddes ruhun yerine yetiriyen funksası şudur. Mukaddes ruh yere gelen vaktında İsa diye ol yukarı götürülecek vakti menin gitmegim sizin için peydalıdır diye şahitlerine. Men gidenimde size gönüllük verici mukaddes ruhu iyi vererim. Nem için mukaddes ruh gelmeli de onun gelip yerine yetirmeli işine mi? Ol yere gelen vaktında güne doğurluk ve hüküm bağrıda dünyanın yanlışanlığını ayan eder. Yani yüze çıkarar. Ondan başka da, haqiqat ruhu gelen vaqtında ähli adamları haqiqada tarap, ýagny Isa Mesihi halaskara tarap gönükdirer. Ol öz özünden aýtmaz, ol Mesihden näme eşitse, şol eşiden zatlarını aýan eder. Atadan iwerilijek göwnük berici ýagny haqiqat ruhu Isa Mesih warada güwäli eder. Ine mukaddes ruhun yerine getirjek işlere mukaddes ruhun yerine getiren işleri bolmasa, aslında mukaddes ruh bolmasa, onda adam öz özünden hiç haçan güne varada, doğruluk varada, hüküm varada hiç bir zada düşünmezem, bilmezem, iman etmez. Mukaddes ruh bolmasa adam öz özünden hiç haçan halas olmak için tövbe etmeye de gelmez. Mesih İsa taraf hiç haçan gönüktürülmez. ol hiç haçan Mesih İsa'nın ne tanap biler, ne iman edip biler, ne de onun öğrediyen haqiqatlarına düşünüp biler. Mukaddes ruhun rolu olmasa, onda hiç bir qutuluş, hiç bir bağışlanma, hiç bir yaşayış öz özünden bolmaz. Aslında mukaddes ruh bu hudayın özü. İncil'de yazılan huday ruhtur. Biz aydayız, İsa bizim yüreğimizde yaşaya deyib. fiziki taydan değil, İsa fizik tayda ne bizim yüreğimize girip bilsin. İsa ruh görünüşünde, muhudaydan gelen hudayın ruhu, mukaddes ruh deyip aydiyaz. Ol bizim içimizde yaşaya. Ol bizim an düşüncemizi açıya. Hudayın sözüne düşünmege bize kömek ediye. Mukaddes ruh bize güne var arada, doğruluk arada, bize ayan ediye, hüküm varada arada bize ayan ediye. Ol ehli İsa'nın er, erkini, istegini bize ayan ediye. Hudayın sözüne bize bildiriye, umuman aydan vaqtinda, bizim gunali ligimizi, toba, mahtash ligimizi, dine hudayin mukaddes ruhi yuze chikarib biliye. Hudayin mukaddes ruhi adamlar ozlarinin toba etmelidigini, digini, halaskara mahtash digini, gunalarinin bagishlanmali de duyub bilmeyarlar. Bu gerektel yalı bize bu gerektel deyib yasayarlar. Emma mukaddes ruh bu işi yerine yetirye. Men bunu neme menzedeyin. Köpten oylandım. Bir neçe günlerden beri oylandım. Bunu neme zat bilen musal edip düşündürüp olar. Neme zat bilen dinleyicilerimin, doğanlarımın anına yetirip bolya. Mukaddes ruhun rolunu, funksiyasını neme zada menzedeyin. Ve şeyle pikir kelleme geldi. Belki bu size kömek ederim. Biz magazinden hem işe eşiklerimiz kiri olan vaktında kirlerimizi yuvmak için, arasalamak için her paraşok satın aliyas. Bu paraşoklar, sağın, başkaca, Türkmençe aitsak, sağın ve paraşokların ediyen funksiyası ne Olar Onlar yılı suva salıp yankı kiri şol bilen yuvan vaktında yankı egin eşiklerdeki bar olan kiri yüze ayırıp biliye, yüze çıkarıp biliye, boşadıp biliye, onu temizlep biliye. Eğer şol paraşoklar bolmasa, yöne keç suva salıp kiri, yuvanın öyle neçe yuusan da, yeterlik derecede, egin eşiklerdeki bar olan kir yüze çıkmaz. Edil şonun yağlı, Hudayın mukaddes ruhu da adamın üstüne gelen vaktında, adamın Günahkar degini, günahının muzdunun ölüm digini ve günah için tovva etmeli digini adamın günahsini yüzüne çıkarıp öz özüne görkezmek rolu var. Adam Hudayın mukaddes ruhu bolmazdan ondan hiç kaçan tovu emele gelmez. Adamdan hiç kaçan öz günahları ayrılmaz. Sebebi günahsinin barlığını da yüze çıkarmasan adam özünün günahli digini de boynuna almaz ve bunda mehteşliğini de duymaz. Yine mukaddes ruhun yerine getiren oğlu şeyledir. Belki bu nekli bir derecede size düşünmeye kömek edendir. Adamın günahliliği, tova meteşliği, günahlarının bağışlanmalıdığı mukaddes ruhun rolu olmazdan hiçbir yerine yetmez. Eger mukaddes ruh yok olsa adam bunu görüp hem, duyup hem bilmez. İndi seyredin. Bu kontekste nem üçin Isa mukaddes ruha dil yetirilse bağışlanmaz diydi. Sebebi fariseyler bilen Isa'nın arasında bolan vakağa birazcık ünüs verelim. Bu da Hudaýyň sözünde ýazylan bir waka. Matta hoş habarynda on soň jyn uran bir kör hemlal adamy Isa'nyň ýanyna getirdiler. Isa onu sağaltdı. Şeylelikte yankı adam hem gepledi, hem gördü. Hemme halk giyin kalıp, bu Davud'un oğlu der mi? Diyiştiler. Bunu eşiden fariseyler, bu adam dini cınların hanı, velzevul arkalı cınları kovuyar, diydiler. Emma İsa onların pikirlerini bilip, şeyle diydi. İçinde bölünüşük bolan islendik patişalik, şeher yada da öy berk durmaz. Şeytan şeytanı kovyan olsa, onda içinde bölünüşük bardır. On onun patşalığı nekili durar. Men cınları Belzevul'un Belzevul arkalı kovyan olsam, onda sizin adamlarınız onları kim arkalı kovyarlar? Şona göre de olur size kazılık ederler. Men cınları Hudayın ruhu arkalı kovyan olsam, Onda Hudaýyň padşalygy size, size de gelendir. Biri bir güýçli adamyň öýüne girip, nähili onuň malyny talap biler. Öňürti onu baglamaly olar. Onson soň öýüne talar. Meniň bilen bile bilə bolmadyk, maňa garşydyr. Meniň bilen bile ýygmadyk, bilə dağadar. Şonuň üçin size diýi, şunu diýärin. Insanlaryň her bir günäsi her bir zada dil yetirmesi bağışlanar. Yönü mukaddes ruha dil yetirmesi bağışlanmaz. İnsan oğluna karşı aydılan söz bağışlanar. Yönü mukaddes ruha karşı aydılan söz bağışlanmaz. Ol şu de, gelecekte de bağışlanmaz. Yine bolan vaka. Bir, cin uran adamı, kör ve lal adamı İsa'nın yanına getirdiler. İsa bu adamı şüpha verdi. Ehli halk muna hayran kaldı. Fariseyler de şol yerde İsa ünüs verip durdular. Olar bu mucizanı gören vaktında neyme dediler? Belzevul yani cınların yol başçısı. Cınların yol başçısı Belzavulun gücü bilen bu cınları kovup çıkarıya deyip, mukaddes ruhun ediyen işine dil yetirdiler. İsa da hayran kaldı. Hibir diye şeytan şeytanı kovup çıkarıya mı? Eğer şeytan şeytanı kovup çıkarıya olsa, onda onun patişalığında bölünüşük var. Hiç içinde bölünüşük olan patişalık, şeher ya öy berk durup bilmez. Şeytan şeytanı kovuyan olsa, onda onun sonu geliyendir. Men bunu deyə, şeytanın gücüylən dəl, xudayın mukaddis ruhunun gücüylən bu adamdaki cını qovup çıkardım Siz olsa Hudayın mukaddis ruhuna şeytanın ruhu deyip aydiyarsınız, diye. Şondan son, İsa aydiyə, əhli zada dil yetirsəniz bağışlanıla, emma xudayın mukaddis ruhuna dil yetirsəniz, bu, ne bu dövrdə, ne de gelicekki dövrdə, bu günəni yani sizə hiç haçan bağışlanmaz, diye. Fariseylerin eden işine seyredin. Bu bolan vakada aslında doğa bitti lal ve kör adamı hiç kim şifa verip bilmeyedi. Eğer şeyle ulu muqcizalar halk arasında yüze çıkan olsa adamlar bunu hatta İsa'a da dediler. Öz, Huday bil, İsa bilen olmasa İsa öz özünden böyle muqcizalar görkezip bilmez dediler. Huday'ın gücüne seyredin. Şeyle ulu muqcizalar ve alamatlar görkezen vaqtında, Hudaýyň mukaddes ruhu fariseýlere Isa'nın Hudaý tarapyndan gelenligini açykdan görkezdi. Hatta onuň Isa'ny tanayan ýönekey adamlarda bu Dawudyň oglydy diýdiler. Isa'nyň üstü bilen görkezler mucizalar üçin Hudaýy şöhratladylar. Olar bu Hudaýyň güýji bilen erwet ruhlaryň çykýanlygyny ýönekey halk görýädi. Emma fariseýler de bunu gördüler. Emma fariseýler näme şetdiler? Dindarlar. eger görýän zatlaryna mukaddes ruhun olaryň ýüregine gepleýän sesini diňlän olsalar, onda olar da açyktan açyk Isa bolan imanyny halkyň arasinda ikrar etmelidiler. Olar muny etmän bahana tapyp özlerini aklajak olup, gaýta mukaddes ruh olaryň ýüregine tovu etmeli, Isa iman etmeli diýip görkezýär. Olar bolsa şol mukaddes ruhy şeytanyň ruhy bu diýip aýyplaýarlar. Başgaça aýdan wagtynda onların günahsını yüze çıkaracak, kirini yüze çıkaracak mukaddes, yeke tek mukaddes ruha şeytan diyerler. Şeytanın ruhu diyerler. Onda fariseyler nekli dereceye düştüler. Onlardan bu kir, bu günahlar hiç haçan ayrılmaz, hiç haçan yüze de çıkmaz. Çünkü sebebi olar, yeke tek onların günahsını yüze çıkarıp bilecek, günahsını bağışlayıp bilecek, Olarda tova yüreğini dör bilecek Hudayın mukaddes ruhuna şeytanın ruhu deyip ona dil yetirdiler. Şunun için de İsa deydi, mukaddes ruha dil yetiren hiç haçan bağışlanmaz. Sebebi, mukaddes ruhu ret eden adamlar özlerin tova mehteşliğini hiç haçan görmezler. Tova etmen günahlarına bağışlanma al alıp bilmez, günahlarına bağışlanma almasa da adam evedi cennete gidip bilmez. Şunun için senin günahliliğini ortaya çıkaryan, Yeketak Hudaýyň mukaddes ruhuny ret etme. Ol yuwaş, yumşak ses bilen ýüregiňe seniň töwe etmeli diňe, günahlaryňdan el çekmeli diňe görkezýän yani bolsa, Mesih Isa tarap seni gönüktürýän bolsa, Isa Mesih'e iman etmeli diňe saňa görkezýän yani bolsa, ol mukaddes ruhuň sesini ret etme. Sesini ret eden wagtyňda onda sen öz ymsawyňy zaýalarsyň. Öz ymsawyňy hapalarsyň. Bunu etmek gülen sen özünün tova mehteşliğini de duyman başlarsın. Özünün tova mehteşliğini duymasan, onda tova etmersin ve günahlarından hiç açan aklanmarsın. Yenide, bunu ne ememen zedeyin. Fariseyler özlerinin bir ağacın üstünde bir şahasında otuyur diyeli. Şol özlerinin oturan şahasını kesiyen aklı kemlik edýän adamlara meňzeýär. Ýeke täk özleriniň oturýan şahasyny kesýän adam özüniň ýykylýandygyny bilmeýän adamdyr. Ol näkili şahany kesýändigini de bilýän däldir. Aslında mukaddes ruh biziň hemmämiziň halas bolmagymyzyň, günäýlerimiziň bagyşlanmagynyň esasy esasy budur. Emma onu kesäýsek onda bize bağışlanma yoktur. Bizim insabımızda şeyle kapalanar. Seredin, yaş vaqtımızda biz çağa kak ayak açık, ayağımız yalanaç, kövüşsüz çagada ısıda yöreydik. Neçe köp yörense, ayak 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 kapssız yören vaqtın yazda, yazda ayağın şeyle ısıda köyüp köyüp köyüp, ondan sonra ayağının derileri ıssılığı duymanın başlayan. Edil şonun yağlı da Eger biz her sapar mukaddes ruh bize günahlarımızı tövbe etmegi açan vaqtida onu ret etsek, onun sesini ret etsek, onun sesini ret etsek, onda vaqtın geçmegi bilen bizim insabımızın yüreğimiz, insabımız şeyle duygusunu yitiren yank ayak yağlı olaya. Ol da özümüzün tövbe mehtaçligimizi, günahlarımızın bağışlanmalıdığını, günahlarımızı yüze çıkaryan Hudaýyň mukaddes ruhuny depelenimiz üçin Biz de şeyle duygusunu yitiren yağdaya gelýäriz. Eger şeyle bolýan bolsa, onda biziň yağdayymyz gaty howpludur. Insapyňyza hemişe pek saklan. Çünkü insap pek olmasa, onda adamyň Hudaýyň sesini duýmak okuýywuda ýitýä. Ol Hudaýyň sesini duýmaz we özüni töwâme digini de duymaz. Hudaýyň ruhundan gaçyp gidere yeri ýok. Daud mezmurda şeýle ýazýar, Daud peýgamber 138-nji mezmurun 7-nji, 10-njy Senin "Seniň ruhundan nirä gideýin, seniň huzurundan nirä gaçaýyn? Göklere galsam, ol ýerde sen bar. Ölüler dünýäsine insem, ol ýerde sen bar. Şäherin Sahirin qanatlarına münüb denizin iyin uzak yerinde çadır kurunsam, hatta ol yerde de elin yol görkezer mana, senin kolun meni söygetler diye. Demek ki hiç yere kaçıp gidere yerim yok. Nira barsam, sen şol yerdesin. Senden kaçıp kutulara, senin ruhundan kaçıp kutulara hiçbir yerim yoktur diye. Yine bu birinci zat, ikinci zat gıyız aydayın. Yine de İsa tesin kaldıryan bir yeri var arada ayttı. Ol öz şagirtlerine doğa etmeyi öğretti. Doğa etmeyi öğredin vaktında İsa köp zatlar varada arada ayttı. Men hazır onun ahlisini et okamana vaktim yok. Emma şu yerde şu zat var. İsa'nın doğanı doğa etmeyi öğredin vaktında şeyle sözler ayttı. Bize yamanlık edenlerin yazıklarını geçişimiz yağlı. Sen de bizim yazıklarımızı geç. Bizi sinaga salma, bizi iblisten halas et. Çünkü patişalık, kudrat ve şöhrat evedilik seninkidir. Omin. Siz adamların yazıklarını bağışlamasanız, gökteki ki atanız hem sizin yazıklarınızı bağ bağışlamaz. Bu nehili hayran kaldıran zat. Bu yer varada men köp oylanmandım. 12. ayatta şeyle de değil ya. Bize yamanlık edenlerin yazıklarını bağışlayışımız yağlı sen hem bizim yazıkla, yazıklarımızı bağışla. Onun sonunda da aydı ya. Şu bir şert var. Menin başkaların mana gü karşı güne eden adamların günahsını bağışlayışım yağlı. Hudayim sen hem menin günahlarımı şeyle bağışla. Eger men başkaların günahlarını bağışlamayan olsam, ya da birini bağışlap onusunu bağışlamayan olsam onda gökteki atamam edil şonun yağlı menin ülen eder. Men bağışlamasam ol hem menin günahlarımı bağışlamaz. Onda iki hili yer vardı gürrün ediyiz. Mukaddes ruhu dil yetirenin günahsi bağışlanmaz. Şol bir khatarda, bağışlamazlık gülen yaşasak onda bizim hem günahlarımız bağışlanmaz. Ahil zat köplenç seredin. Hudayin patişalığında Köp zat şertsizdir. Xuday bizi şertsiz söydü, Xuday bizi şertsiz günahlarımızı bağışladı. Xuday bizi hiç zat etmezden bizim günahlarımızı bağışlap bize evde yaşayışı verdi. Şertsiz diyen söze biz şey ile köp öğrenişip duruz. Ahli zat şertsiz ve merhamet bilendir diyez. Ama bu yerde İsa öz ağzından çıkıp öz şagirdlerine nehili doğa etmelisini öğrediyor. Biz ay karşı yamallık edenlerin yamallıklarını bağışlayışımız yağlı. Sen hem bizim günahlarımızı bağışla. İzinden hem İsa'nın özü 14. ayatta adamların yazıklarını bağışlamazsanız atanız hem sizin yazıklarınızı bağışlamaz deydi. De. Yine bu iki zat. Hudayın mukaddes ruhuna dil yetirmen. Hudayın mukaddes ruhunun sesini ret etmen. Mukaddes ruh tovvet deyse tovvet. Mukaddes mukaddes ruh hemişe sizin insanınıza geplep biler yağdayda olsun. Insanınız mukaddes ruhu depelemesin. Eger mukaddes ruhun sesini eşitmeyen olsanız, onda sizin günahleriniz ayan olmaz, ortağa çıkmaz, Ayan olmasa da siz tova etmersiniz. Başka da, size karşı edilen ehli günahleri bağışlan, gökteki atanızam sizin günahlerinizi şeyle bağışlar. Eger bağışlamasanız, ol hem sizin günahlarınızı bağışlamaz. Yine bu iki şerti hiç açan yaattan çıkarman, koy hem işe huday sizin eden günahlarınızı bağışlasın ve size her hili yamallıktan arasalasın. İsa Mesih'in adı bilen. Amin. Ey beyik tanrim, bize iyicek çoruğumuzu edi merhem edersin.

on son gel kayıcı. Elek bolar hem üçüncü gün. Yene de direler. Hem de on vağız nesikatların hormatını Yerusalem'den maslap hem malıklar ederler.